ini malah duluan. Ada yang beli ikan Duluan. Aku foto budaya. Ya, please. Apa sambil jalan ya? Cuma karo iki. Laras tuker. Ya, awas. Wajib nggak jadi. Makan ikan. Selamat datang di River Adventure. Anda akan merasakan keseruan berpetualang dan keunikan beberapa pulau yang ada di sini. Pertama-tama Anda akan disambut oleh beberapa kelompok burung pelikan. Burung pelikan atau undang adalah burung air yang memiliki kantung di bawah paruhnya. Pelikan ini bisa ditemukan di sebuah benua kecuali Antartika. Mereka biasa hidup di wilayah yang hangat. Pelikan putih menangkap ikan dalam kelompok. Mereka membentuk barisan untuk mengejar sekumpulan ikan kecil ke perairan dangkal. Oh, yang dapat yang sebelah. Dengan paruh mereka. Ikan besar ditangkap dengan ujung Ngikutin paruh, coba. lalu dilempar ke udara untuk ditangkap kembali dan masuk. Tahu dia kalau ada di sini. Dengan kepala terlebih dahulu. Di sebelah kanan Anda terdapat salah satu primata yang kami datangkan dari Brazil. Black-eared marmoset, yang juga dikenal sebagai marmoset berambut hitam, adalah spesies monyet jenis baru yang hidup terutama di hutan dataran Afrika. Marmoset ini biasanya Nggak kelihatan ini di HP ini. Videonya nggak kelihatan. sehingga mereka jarang sekali terlihat di bawah. Belum kasih makan bisa dilempar ya. Ikannya disembunyikan di bawah. Ia tidak memiliki jari yang berlawanan dan di jarinya cenderung memiliki penampilan seperti jahat. Yang dapat yang satunya terus.